Genel diktantta pay aldılar Kıpçak küüyün Baranovskiy adına liţeyin üürencileri hem üüredicileri. Diktantın teksti diildi zor. Üürencilerin çoyu düşünerlär, ani islää yazdılar diktantı da kazanaceklar üüsek başarıları. Yazdım elän, hepsi islääydi. Da kolay hepsiydi. Da sanêrım, ani ilk er benim. Diktant diil sade bilgilerin kontrol etmesi, hep ölä dä bu ii bir kolaylık gagauz kulturasına eklenmää hem taa bir adım yapmaa dilin korunması için, nışannadı Baranovskiy adına liţeyin gagauz dili üüredicisi Lidiya Üsümbeli. Aleksandra Kristova hazırlamış tekst "Kısmetli yollar", angısı adılı Lüdmila Aleksandrovna Pokrovskayanın adına. Tekst islääydi, meraklıydı. Sanêrım, ani üürencilär çoyu yapabildilär, yazabildilär, üürencilär, üüredicilär, hepsicii. Çünkü tekst meraklı, hem dä bundan başka isteerim sölemää, ani bizdä çok meropriyatiyalar oldu baalı bu şannı insanın adınnan, angısına deermişlär rus gagauzkası. Zor laflar yoktu. Sanêrım, ani hepsi başardı. Genel diktant gagauz dilindä akţiyası her yıl geçiriler. Adetçä, en ii pay alannar kabledeceklär diplomnarı hem premiyaları. Anna Karapirä, Leonid Arfanos, GRT Haberlär.